Имам Тирмизис «Шамаилин-Наби» жайнан чохь дуьйцу, Ӏали ибн Аби ТӀалиба аьлла: «لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير». Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан куц дуьйцуш пайхамаран, Ӏали ибн Аби ТӀалибас аьлла: вай пайхамар сов тӀехь лакха а вацара, я сов тӀехь лоха а вацара. «شثن الكفين والقدمين». Ши куьг, ши ког жима онда хилла ду пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьзина хилла ду. «ضخم الرأس», иштта корта а буьззина хилла бу пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, жима корта ца хилла пайхамаран. «ضخم الكراديس», гӀорторгаш а пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, яккхий хилла ю. «طويل المسربة», тӀаккха нахана тӀехь болу чо а пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехха хилла бу. «إذا مشى تكفأ تكفؤا». Ша дӀаволавелча, пайхамаро болар сиха деш хилла. «كأنما ينحط من صبب». Басера чу вурсуш санна, басера охьа вурсуш санна, болар сиха деш хилла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀаволавелча. «لم أر قبله ولا بعده مثله», аьлла Ӏали ибн Аби ТӀалибо. Цул хьалха я цул тӀаьхьа цу пайхамарах тера цхьа а гина а ма вацара шена аьлла.